Ассалаумағалейкум достар, бүгін біздер Каспий жағасында 100 мың теңге ойнататын боламыз. Кеттік. Сауатсыз апа, не істеп отырсыз? Не болды ебала? Не болды ал түсте? Көріп тұрған жоқсың ба, кір жуып отырғанымды? Не сұрақ мынау? Жоқ па шығарған не қалар? Өйстіп камерасын жетіп береді екен, алып кетті деп. Ассалаумағалейкум, брат. Не болып отыр ма жерде? Не болып отыр несі, құрсын шаруаң түгел, сен блогерсің ғой, айтана. Ана 16-17 су жоқ, білесің бе? Киім жуатын жер жоқ, киімді өсіп Каспийге жуып жатырық. Суға түсейін десең, Каспий толып тұр, білесің өзің. Шіріп жүрік бәрі. Машин жуайын десең, автомобиль анау андай проблема шығарып жатыр. Енді бара-бара Индияға ұқсап жатырық, білесің бе? Ганга өзені болып жатырмыз, шіріп жатырмыз, заттарын әркім өздерін тастап кете береді. Әйтеуір киімді жуып бірдеме қылып жатырық, башқа ана жақты түсірші ана. Тоңаяқтағылар ғой жүрген 28, 19, 17, 18 микрорайон адамдар бәрі. Суға түсіп нөкіс жүріп жүрген. Сол жаққа түсір ба, кет бір. Жынды ма?